Tout au long de l'année dans Europe 1 Bonjour, Omblin Roche et Alexandre Lemaire nous racontent l'histoire qui se cache derrière un artiste, un disque ou un concert. Et avec Omblin et Alexandre, retour ce matin sur la carrière de Leonard Cohen. Bienvenue si vous nous rejoignez sur Europe 1. Votre partition, Omblin, consacrée ce matin à l'un des plus grands poètes de la musique folk, Leonard Cohen. Selon le magazine Rolling Stone, Alléluia est restée l'une des rares chansons à avoir survécu à sa banalisation tout en préservant sa grâce intacte. Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't. À l'origine, Alléluia, c'est juste une chanson parmi d'autres en fait, sur l'album Various Positions qui est sorti à la fin 1984. Et Leonard Cohen avoue avoir mis plusieurs années à l'écrire, passé totalement inaperçu. C'est Bob Dylan qui la déniche, subjugué par un texte qu'il trouve brillant. Dans une version rock déglinguée, il interprète Alléluia sur une scène à Montréal en 1988. Oui, mais c'est John Cale qui offre à la chanson un début de popularité. Un extrait de la compilation I'm Your Fan de 1991 sur laquelle on entend aussi R.E.M., les Pixies ou Jean-Louis Murat rendre hommage à Leonard Cohen. Oui, superbe album de reprise. Leonard Cohen lui-même d'ailleurs en est plutôt fan. Oui, il confie au magazine Rolling Stone: j'aime beaucoup que l'on chante mes chansons et même si bientôt il va s'interroger sur le trop grand nombre d'interprétations d'Alléluia, il dira, je cite, l'entendre tant chanter me rend heureux. Alors malgré ce qu'on pourrait croire, eh bien ce n'est pas John Cale qui va faire découvrir la chanson à Jeff Buckley. She tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Jeff Buckley découvre Alléluia lorsqu'il participe à des concerts dans la cathédrale Sainte-Anne à New York. Elle devient sienne et Alléluia figure sur le seul album qu'il a enregistré de son vivant, le formidable Grace. Jeff Buckley offre surtout à la chanson une résonance internationale. Avec sa voix étourdissante soutenue par un jeu de guitare électrique précis et dépouillé, il en fait un tube. Et c'est tellement vrai que l'interprétation de Jeff Buckley va prendre le dessus sur toutes les autres, y compris celle de Leonard Cohen. On l'entend dans des films, à la télévision et même lors des cérémonies d'hommage aux victimes du 11 septembre. Et puis 7 ans après Jeff Buckley, la jeune génération redécouvre Alléluia dans le dessin animé Shrek. Seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Cette voix qu'on entend, c'est celle de Rufus Wainwright et la chanson a été modifiée. Effectivement, dites-vous bien que les paroles d'Alléluia, écrites par Leonard Cohen, sont pour le moins sulfureuses, d'une dimension sexuelle et mystique à la fois. Il avait griffonné des dizaines de couplets pour en garder uniquement 4 à la fin. Vous l'avez compris, vous l'avez entendu, l'influence et l'héritage d'Alléluia sont absolument immenses. Un destin d'autant plus exceptionnel que la maison de disques de Leonard Cohen en 1984 ne voulait pas sortir l'album Various Positions, ne le trouvant pas assez bon pour le marché américain. Ce sont à nouveau les mots de Leonard Cohen. Il y a donc un certain sentiment de vengeance qui a surgi dans mon cœur. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throat and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. You say I took the name in vain. I don't even know the name. But if I did, well really, what's it to you? There's a blaze of light in every word. It doesn't matter which
wasn't much I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth, I didn't come to fool you. And even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. Alléluia par Leonard Cohen en 1984, chanson dont il existe plus de 300 versions, dont la plus célèbre effectivement, celle de Jeff Buckley, c'était en 1994. Et moi j'ai été bluffée par la version d'Anisha, la gagnante de Star Academy en novembre dernier, magnifique. Alors on connaît les bienfaits de la prière, Lionel. Alléluia, elle apaise le cœur. Bon.